Burung dengan paruh terpanjang di dunia adalah short-billed hummingbird Ensifera. Ensifera. Dengan paruh yang mencapai 10-12 cm lebih panjang dari tubuhnya sendiri. Burung ini hidup di hutan hujan Andes, Amerika Selatan, dan menggunakan paruhnya yang unik untuk mencapai nektar di dalam bunga yang dalam. Selain itu, burung ini juga memiliki kemampuan terbang yang sangat lincah dan dapat mempertahankan teritorinya dengan agresif. Short-billed hummingbird, burung unik paruh terpanjang.